Avevamo 44 iatti in fila per sei col resto di due. Un anno si immuccau in fila per sei col resto di due. N'arrestano manchi scocci in fila per sei col resto di due. Uapà! Camorria 'nta lingua, chi voi? Senti opà, gne, gne ci vogliamo spicciare che dobbiamo andare a comprare questo paro di scappe? E come stai fando? Che ci vuole arrivare alla fera? Come alla fera? A fera, a fera, picchì? E io che sono? Un ragazzo di fera? Unni quannu? Ora ti li accattiamo alla Fiat! Ah vai opà, insomma! Ma come ti spiccia? Ma io le scappe, insomma, le compro a via Monfacone, a via Monfe. A via Monfo? E che andiamo a studiare un naso? Ma chi è sta via Monfo? Hai presente che a Roma c'è la via Veneto? Sì. Hai presente che a Napoli c'è la via Caracciolo? Sì. Hai presente che a Paternò c'è la via Bellia? Hai presente che hai un figlio scemo? E a Catania c'avemo a via Monte. Avanti, vai, amuninne, che sempre bestia, sì. Giopa, fermate, fermate, che m'affronto. E di che t'affronti, sventurato? Certo che m'affronto, opa. E io a trasere questo spasciume di macchina via Monfaccone che mi affronto, perché sono troppone canisciotto. Tu sei troppone cane bracco. Come? Avete 128? E chi è una macchina di ittare? A volessero avere tutti. Che opa, forza, pacché, pa, Ma- pacché, pa, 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 paccheggia, opa, Ma che paccheggia, ca. Ca. S'accomodasse, dottore. Dottore c'è lei e tutta la sua famiglia. E buono Matteo che la solo travagliare in bacio, poverazzo. Orazzo, chi so guadagna 100.000 euro netti. Prego, 2000. Hai visto a coppia 2000? Senta, che non ce l'avessi in posto di seconda mano? Di mano che guardo ti stai piando io, sono imbalato sotto 2000 lire. Ma c'è Matteo, o vedisti che spaddasse che aveva sto posteggiatore? Forza, Ma lei vai. chi è spetto? E chi vuole pizza da me? Ah, allora fai il pizzaiolo! Senti, bello, un'altra parola e ti scoppi i roti. A cu ce scoppi i roti? A te, vuoi vedere? Avanti, vediamo se è spetto! Mi scoppiasse un'altra! Minchia Matteo, è scoppiato per davvero, non si scanta. Avanti, va, vedremo una scoppiasse un'altra. Senti, opà, pigli magari la scotta, a così ne diciamo! Avanti Matteo, dacci 2000 per il posteggio e 5000 di mancia. Grazie. Andiamo ninni, andiamo ninni, va, prima che a chi c'è mano. Sì, va bene. Muto, muto, opà, prima che ti senti! Oh, ciao, Mbare, ma dove vai? Ciao, pacchione! Ah, fi, perché sono ste parolazze? Non è da te. Ah, oh, oh, ma, io, ma questi sono tutte ragazze della via Monte! Qua parlano tutte da così! Aggiornati, aggiornati! Ma renditi conto. Mbare, c'hai la macchina del tempo? Veramente avevo una 128 che roti scoppi. Se ci interessa. Gne, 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 vai, opà! La macchina del tempo! Gne, gne, un orologio! Gne, come può essere che non capisci niente? Ah, io non capisco niente, queste teste di moicano capite? Dunque, ce l'hai o non ce l'hai? Ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai, per te e per tutta la via Monfaccone! Saurdo della fiera. Saluta mia! Bi, e, e tu da dove discendi? Da Pecanetto by Night? Sì, da calata di saponara. Ciao e a bola, bella. Avanti, forza, muoviamoci, vediamo una accattare queste scarpe prima che chiudono. Chi faccia, siamo qua oppure ci siamo nissi li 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 Ah vai, oma! Quali si c'è calamari? Oh, testa e buoggio, a accattare scappi o sicci? Quali sicci, oma? Sisli! Si chiama Sisli! Niente, ci siamo cacca, ci sono gli belle cose, oma! Gli guarda, tante belle cose maccate! E come, che t'accattare cose macchiate? Ma come ragiona Fiedo? E allora che c'era bisogno che venivamo a via Monti? Che ne andiamo direttamente a fiera, no? Che fu, Matteo? 240.000 lire un par di scappi! Sì, opà, ma sono Armani! Come a mani? Ma non so bere! Ma c'è Matteo, iavi una giornata che siamo peri peri. E perché? A tornata, come non l'amo a fare? A bere! Bari, lo sai che sei troppo 10? E tu, bello 23! Ma che ne stanno dando il numero oggi? Sì, 10, 26 e 69 per tutti i roti! I roti, i camarò, tu chiavo? Bari, ci vediamo all'Immacolata Mecchi? Certo, gli vedremo all'Immacolata Mecchi! Ah, giuracelo! Avissa a morire mio papà! Matteo, Matteo, tocca ferro! Ferro, una uova! Oh, sventorato, e va accattare i scappi! Aia! A casa passa! Ragioni avete pace, con nudeggio cos'hai? Oh, guarda come finivo, a bere! Peri peri! Gli senza scappende pere!